Nyob zoo yom, hnub no yog ib hnub zoo, kuv yuav thov los hais pab lus thiab los qhia txog me ntsis ntawm kam kev nim no txuas fais fab los yog hais tias kho fais fab yom. Yog hais tias leej twg tsis nyiam thiab leej twg ho paub lawm los yog hais tias leej twg ho txawj lawm los thov ho txhob thuam thiab ho tus ho tsis tau paub no los ho kawm coj mus tau siv phwj rau nws lub neej los yog lub cuab lub yig los yog hais tias lub sij hawm uas tsis muaj tus paub pab nws, nws tau pab nws tus kheej lub neej yom. Ua ntej no kuv yuav los qhia txog kam siv toj fais yom. Ua ntej no nej toj fais, nej yuav tau kawm xws li yog qhov thib ib ntawm no yog hais txog toj fais yom. Nej toj txoj thib ib, txoj no yog txoj fais los yog txoj laij los nkag rau lub no. Txhua txhua hom yuav tsum yog los rau lub qhov thib ib no yom. Txoj no yog txoj nwj los yog tias txoj xaim txias los rau txoj no. Ces tawm los txoj no yog tawm los mus rau cov fais yom, ho los mus sab no yog los mus rau cov nwj los yog hais tias cov xaim txias. Lus Hmoob hais tias xaim txias, lus Nplog tias yog nwj. Txoj no yog laij, yog txoj muaj fais yom, txoj no yog txoj tsis muaj. Txoj no nws yuav tawm los mus li no, li qhov rau lub voos cos no yog ib lub voos cos me me xwb, tiam sis kuv yuav qhia me me li no rau nej. Tom qab ntawd kuv mam li qhia ntxiv rau nej yog leej twg ho xav paub ntau tshaj qhov ntawd yom. Ib yam los rau no yom, txoj fais nws yuav nqis los rau lub no. Ces qhov no peb lub no yog peb lub nim no qhov xiab los yog hais tias hu xiab yom. Txoj fais yuav tsum nkag los rau qhov no, nws yog sau hais tias laij no yuav tsum nkag los rau laij no yom. Nkag los qhov no ces nws yuav toj qhov no mus rau lub no, txuas lub no mus rau lub no yom. Ces txhais tau tias peb lub no fais khiav tuaj tshab plaws peb lub tag nrho yom. Txoj nwj yog txoj no nws yuav tsum los li no los rau lub hauv qab no thiab hauv qab no. Txoj no yog nwj yom, ces nws yuav tsum los rau lub no, txuas lub no los rau lub no, txuas lub no rau lub no yom. Ces thaum nej muab cov fius los txuas li no tas ces txhais tau hais tias tam sim no yog nej tsa fais ces fais yuav tuaj nkag rau lub no, nej siv tau nkaus lawm. Xiab ub no siv laib lawm yom. Ces yog nej ho xav toj mus rau lub doj fais, lub yuav taws fais los yog lub CB los yog lub xab vib yom. Hmoob lus txawv teb chaws los hu lub xab vib, tiam sis mas peb lus Hmoob peb hu lub tua fais los yog tua doj fais yom. Ces neb toj ntawm txoj laij no mus nkag rau hauv lub qab no cia yom, ces tam sim no fais yuav tuaj qhov no khiav tuaj txog rau hauv no. Ces nej mam muab txoj saum lub doj fais coj los ntsaws ob lub qhov no lub twg los tau, coj los ntsaws rau ib lub no yom. Ces txoj no los ib yam, nej yuav tsum toj txoj fais no nkag los rau tom no cia rau ib lub no xwb. Ces muab txoj saum lub doj fais, txoj xaim fais nce mus rau saum lub doj coj los ntsaws rau lub no. Ces txoj nwj dub dub los saum lub doj fais los es txoj xaim los ua ke ib khub saum los, nej muab txoj saum ob txoj coj los toj rau txoj no kom tag nrho. Ces tom qab ntawd cov fais yuav tuaj khiav nyob tag nrho rau lub qab los mus rau cov hu xiab li no yom. Ces nej yuav tau siv fais txij li no, ces thaum twg nej yuav taws doj no ces nej mam li qhib qhov no, ces txhais tau tias tam sim no nej toj qhov no, txoj laij los nkag qhov no, ces txoj nwj los nkag pem no. Ces nej yuav siv ces fais tuaj nyob qhov no tos lawm. Ces los rau qhov no ces tam sim no fais tuaj nyob txog li no thiab cov hu xiab no siv tau tag nrho lawm. Ces nej yuav siv fais ces fais nkag qhov no lawm ces nej cia li los pawj ces fais cig lawm xwb yom. Qhov no yog kuv qhia me ntsis hais txog ntawm ib lub voos cos me me muaj ob lub doj fais thiab muaj peb lub pab xiab yom, ho lub no yog lub CB. Tsis tas hais tias nej yuav mus siv lub nim no txiav fais, lub, kuv tsis paub tias lus Hmoob hais li cas, tab sis mas yog lub no peb lus Hmoob, peb lus Hmoob ces lub txiav fais yom, ho yog lus Nplog no ces xab kim nples kawj yom. Yog li no lub no nej siv lub no xwb tau lawm, tsis cam pes nej yuav mus siv cov nim no xib vib es lawv tuaj khu xab nas cov muag ib lub ib lab tawm ntawd yom, nej siv lub no xwb. Yog tias fais xov, fais tiv khas li cas los yog fais mas li cas, nws lub no nws xav maj txhais yom, fais kawm 32, M nws yuav tsum txhais lawm, nws ua hauj lwm rau nej lawm. Ces nej siv li no xwb. Ces nej yuav tsum kawm, yog hais tias tus ho paub lawm los tsis ua li cas, tus tsis tau paub ces kawm coj mus siv npaum li no xwb. Yog nej siv hauv lub khauj qhua me me xwb yeej txaus nej siv lawm thiab nej yeej xam maj mus kho tau rau nej tus kheej thiab nej siv tau lawm. Kuv kuj yog ib tug ua hauj lwm nyob rau hauv kam kho, tsim kho hluav taws xob los tau rau xya lub xyoo no. Kuj yog hais tias muaj ntau tsav ntau yam kawj khwb nyob ncaj fais fab, tej tug tsis txawj ces tej zaum mus toj tej qho me me xwb los ua rau fais xov kuj tau tag lub neej txoj sia lawm thiab. Yog li no nej yuav tsum tau kawm me ntsis no coj mus paub rau nej. Tom qab ntawd yog hais tias nej nyiam lawm los yog tias nej ho tsis nyiam kawm es nej ho paub tshaj lawm los tsis ua li cas, yog nej leej twg ho nyiam kawm, tseem tshuav hais txog cov them nqi fais los yog hais tias cov kas chiv laij nqi fais los yog txhua txhua lub hli lawv tuaj sau nqi fais li cas, kuv tseem muaj tib si kuv yuav los qhia rau nej. Yog leej twg txaus siab xav paub xav kawm niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, nej los hais lus rau hauv kuv tus YouTube. Kuv yuav zoo siab txais tos nej thiab yog nej los kuv like kuv share rau kuv, kuv yuav qhia txog kam kev siv fais ntau ntau yam thiab kam hais txog nim no daws txog txoj kev phom sij los yog txoj kev raug fais txhom fais xov rau nej, kuv yuav los qhia rau nej. Tom qab yog nej pom kuv daim chim no tawm lawm, nej kuv like kuv share tuaj sau ntawv tuaj, yog leej twg nyiam kom qhia txog dab tsi kuv yuav los qhia me ntsis rau nej thiab. Qhov no tsis yog qhia rau peb ib leeg leej twg, yog hais tias yam twg nej ho tsis paub txog no los nej ho tau kawm coj mus khaws cia siv rau nej lub cuab lub yig. Ho yog hais tias leej twg ho paub lawm no los tsis ua li cas, ho kawm rau tus tsis paub thiab ho coj mus qhia rau tus tsis paub. Zoo siab tau los ntsib nej yom, muaj dab tsi nej los saib hauv kuv tus Facebook los yog hais tias tus YouTube kuv mam li qhia ntxiv rau nej yom. Zoo siab tias tau ntsib nej rau hnub tshiab tom ntej no yom. Ua tsaug ntau.